Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ҳколлегацәа ҳареи ишәҳардыруеит иахьатәи амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иҟалаз ахҭысқәа ртәы. Уажәы ҳарзааҭгылоит ҳтемақәа ааркьаҿны. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ашәарҭадареи аҿиареи иааигәахо Урыстәыла Ахада иалхрақәа рыламҭалаз ҳәа хыс измаз астолгьежь мҩаԥнагеит. Дырмит Гәлиа игәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган иаарту аурок. Дырмит Гәлиа ишәҟәы «Арԥызбеи аԥҳәызбеи» амотив ала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иқәыргылахоит аспектакль. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара ашәарҭадареи аҿиареи иааигәахо Урыстәыла Ахада иалхрақәа рыламҭалаз ҳәа хыс измаз астолгьежь мҩаԥнагеит. Араҟа атема хаданы иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа, Урыстәыла Ахада иалхрақәа рҵакы. Аилатәарахь ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 77 рзы имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада иалхрақәа ҳреспубликазы аҵак ду рымоуп. Владимир Путин икоманда иамоу аҳәынҭқарратә программа ҳреспублика аҭахрақәа ирықәшәоит. Ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳасаб рзуны Урыстәыла атәылауаҩра змоу ҳауаажәлар алхрақәа ҭакԥхықәрала ирызнеироуп. Вопрос, который мы сейчас здесь обсуждаем, на самом деле носит очень важный характер. Мы должны самым лучшим образом подготовиться к этим выборам. Россия Путина — это совершенно другая Россия. Это Россия, с помощью которой наше государство становится на ноги. Это государство, которое понимает нас и во всём поддерживает. А мы эти выборы, конечно же, проведём в обязательном порядке. Особенность Абхазии состоит в том, что если взять все бывшие республики Советского Союза, где пройдут выборы, такого количества избирательных участков нет нигде. Ну, особенность Абхазии ещё состоит в том, что, наверное, из всех республик бывшего Советского Союза, за исключением Южной Осетии, если соотношение взять количество граждан России, проживающих в Абхазии, мы или первые, или вторые. Это тоже особенность. Быть гражданином России — это такие же обязательства, такие же права, такая же ответственность, как быть гражданином Абхазии. Мы подойдём к этому дню как к большому празднику, как к празднику, который и на ближайшие 7 лет определит перспективы нашего развития. В данном случае я имею в виду развитие нашего абхазского государства и взаимодействие с Российской Федерацией. Аилатәараҿы иааган астатистика. 2004 шықәсазы Владимир Путин изы зыбжьы асыз 96% ҟалеит, егьырҭ ашықәсқәа рзы 90-еи 94% ртәеит. Урҭ рбагақәа даара алҵшәа бзиоуп, иҳәеит Олег Домениа. Уажәгьы ари ахыԥхьаӡара ҳазымхар бзиан ҳәа азгәеиҭеит. Иахьа аҭагылазаашьа злаҟоу ала, аибашьра ицо, адунеи аҟны ицо ала, уи алхрақәа, ҳәарас иаҭахузеи, даҽакы аԥхьа иҟаз алхрақәа иреиԥшны аԥхьаӡара алшаӡом. Даараӡа иуадаҩуп, аха зегь дароуп, апрезидент далырхыр акәхеит Урыстәыла шеибашьуа. Абраҟа абжьқәа зырҭо, апрезидент иалырхуа ажәлар рымч иҭахуп иӷәӷәаны. Абри ала, абри иаҳнарбоит ҳаԥхьа иҟало апрезидент иоуа абжьқәа ари ажәлар шидгыло, ажәлар рымч иныԥшуа иҟалар, аполитика имҩаԥигогьы иаҳа алҵшәа аиуеит. Аԥсны ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, ҳшынхо адунеитә система аҽанаԥсахуа аамҭазы ишаҳуалу амилаҭ акзаара аиқәырхара, азеиԥш идеиа акәша-мыкәша аҽеидкылара. Ауаа иреилыркаатәуп ҳахьынхо, закә аамҭоу ҳазҭагылоу, иарбан шәарҭароу иҟақәоу ҳәа, иҳәеит Сергеи Шамба. Ҳаиқәырхараҟны ацхыраара ҟазҵо Урыстәыла ауп, арҭ алхрақәагьы иаҳнарбоит ари азҵаара ҳшазыҟоу ҳәа азгәеиҭеит иара. Аилатәараҿы иҳәан, Урыстәыла Ахада иалхрақәа рахь анеиразы актив акреатив бзиа шаарԥштәу ҩаԥхьа инҭкааны ишахәаԥштәу акандидатцәа рнысымҩеи урҭ аекономика ахырхарҭала иҳадыргало ауси. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш иазхьаԥшны ииашоу ашьаҿақәа шыҟарҵоз аԥсуаа еснагь. Уажәгьы уи ахырхарҭа амҩала рразҟы аӡбара аҭахуп. Ҳара аԥсуаа иҟәышу ажәлар шҳакәу аарԥштәуп алхрақәа раан ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иҳәеит Владимир Путин иахь иҟоу агәрагара шыҳараку, убри азы гәыҩбара шизцәырнамго аиааира шигу азы. Аха уеизгьы ҳара ҳганахьала адгылара шиҭатәу. Аԥсны асоциалтә-економикатә ҭҵаарақәа рцентр ахьӡала Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин иахь ажәлар рҟынтә азҵаара рҭиит, иалшома зыҿҳәара цахьоу апаспортқәа рыла Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауаа рыбжьы аҭара ҳәа. Мы специально посмотрели в закон. Задача членов избирательных комиссий убедиться в том, что данный конкретный гражданин имеет легитимное право голосовать. Поэтому, если я сейчас призову всех бежать в консульский отдел и продлевать паспорта, то мы всё равно не справимся. Вот. Мы приняли как бы соломоново решение, что самое главное, чтобы человек мог подтвердить то, что он гражданин России. Ну, если да, к сожалению, у него просроченный паспорт, мы будем стремиться к тому, чтобы и председатели отдельных избирательных комиссий будут принимать решения, чтобы, конечно, дать им возможность, безусловно, реализовать своё право избирать, как это говорится высокопарным стилем, проявить волеизъявление. Второй момент ещё, что многие граждане предъявляют внутренний паспорт. Вот. И хотя, в принципе, рекомендовано за границей показывать заграничный паспорт, мы считаем, что в данном случае, в любом случае, внутренний паспорт — это подтверждение того, что данный конкретный человек является гражданином Российской Федерации. Они тоже будут приниматься на избирательных участках. Аԥсны Урыстәыла Ахада иалхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп 117 рзы. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо иаартызаауеит 30 алхырҭа ҭыԥқәа. Урыстәыла иҟоу алхра акапан даараӡа идуӡӡоуп. Уи Урыстәыла мацара азыҳәан акәым, адунеи зегьы рзыҳәан. Еиҳарак, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа ҳзыҳәан. Убри аҟынтә даара ҳҽеидкыланы, ишахәҭоу еиԥш, шықәсыла ирацәаны ҳхала ҳархәхьеит Урыстәыла Ахада ихалхра. Есқьынагь аԥсуаа ибзианы инеиуан. Сара агәра ганы сыҟоуп абжәыгь ибзианы ишнеиуа. Ҳара ҳаҩныҵҟала абри еилкааны ишахәҭоу имҩаԥганы, уаҵәтәи ҳамш, уаҵәтәи ҳара ҳԥеиԥш абри ахы ахьхо, абри ҳажәлар еилкааны рхы бзианы имҩаԥыргоит ҳәа агәра згоит сара. Астолгьежь аҿы иаҳәан, 117 рзы имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада иалхрақәа рзыҳәан аинформациа ауааԥсыра ироуразы амассаинформациатә хархәагақәа рҿы иаарласны ишцәырырго. Нала Чхьиндириаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнакс дҟаҵоуп Баҭал Аиба. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Уаанӡа Баҭал Едуард-иԥа аус иуан анҭыҵтәи аекономикатә зҵаатәқәа рзы Аԥсны Ахада ицхырааҩыс. Ҭырқәтәылатәи аԥсыӡкыгатә ӷбаҿы хҩык амшынуаа рыԥсҭазаара ралҵра инамаданы Аԥсны атранспорт прокуратура агәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Ҳаамҭазы изыхәҭоу аусбарҭақәа иҭырҵаахьеит ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ. Аӡбаратә експертиза нап аркуп. Агәаҭарақәа рылҵшәа ҳасаб азуны апроцессуалтә ӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп. Иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы 75 шықәса ихыҵуазаарын Аԥсны афырхаҵа Валери Бабахь-иԥа Агрба. Аибашьҩы гәымшәа анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы Кәтолаа рымчала иалыршоуп аҳәынҭқарратә бираҟ ахшьра. Имҩаԥган алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә. Валери Агрба диит, изҳаит аҭоурых ду змаз, акыр пату зқәыз Бабахь Агрба иҭаацәараҿы. Данхәыҷыз инаркны иара илааӡан аԥсадгьыл ахь абзиабара. Бурди ҳәа ахьӡ-шьара змаз Валери Агрба дреиуан апатриот иашацәа. Иреиҳау аҵараиурҭа иалгахьаз, ԥсабарала иҟәыӷаз Валери ибзианы еиликаауан 80-тәи ашықәсқәа рзы аҭыԥ змаз аԥсуааи ақырҭқәеи реиҿагыларақәа ус мариала ишзеилымгоз. Убри азоуп иара еиԥхьхәыцрада дзалалаз аԥсуа-қырҭуа еибашьра, шықәсқәак шагыз еиҿыркааз Аԥсуа гвардиа ҳәа изышьҭаз аҩныҵҟатәи архәҭақәа рполк. Валери Агрба дҭаацәаран, ҩыџьа аԥацәа драбын. Аԥсны ашәарҭара иҭагылоу ианалага, аԥсадгьыл ахьчараз еиҿкааз Аԥсуа гвардиа раԥхьатәи амшқәа инадыркны далалоит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абаталионқәа рышьақәыргылара ианалага, аҩбатәи абаталион актәи аполк командирс дыҟан. Иҩызцәа ивагылаз даараӡа игәра ргон, ргәы шьҭихуан аибашьцәа. Ажәакала, уи дрыԥхьагылан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Валери иҩызцәа гәыԥҩыки иареи инапы адыркит Кәтол ақыҭа апартизантә гәыԥ аԥҵара. Усҟан ақыҭаҿы иҟамызт абџьаргьы. Излеибашьуаз ҳәа ирымаз автоматқәа ҩбеи апулемиоти ракәын. Аха аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аӷацәа абџьар рымырхуа иалагеит. Иаԥырҵеит агәыԥқәа, абаталионқәа, аполкқәа. Валери Бабахь-иԥа аибашьра зегьы Кәтолтәи абаталион комиссарс дыҟан. Ихы рылаирхәхьан аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа маҷымкәа. Аибашьра ишалагоз, нас, убартә иаҟан ҳара аишьцәа ҳәа ҳзыхәаԥшуаз рхымҩаԥгашьала. Убри азыҳәаны абра Кәтол аибашьра иалагаанӡагьы, Кәтолаа рҵеицәа еизаны, усҟан нас аргамагьы ауҵаргьы ауӡомызт. Абра Бзана ахықәаҿ убра ҳаизаны, Кәтолаа рҵеицәа еизаны, нас ҳаԥхьа иаҟаҳҵо, ҳгәы иҭоу еибаҳҳәарц ҳаизеит, убрагьы далаҳхуеит акомандир, нас убри агруппа акомандирс убысҟаны аибашьра ҟалаанӡагьы Бурдик Агрба командирс абра аҷкәынцәа зегьы еицҿакны командирс далырхит. Уи ус ахала иҟамлаӡеит, избанзар Бурдик убриаҟара аибашьра ҟалаанӡагьы убриаҟара иавторитет ҳаракын, убриаҟара пату иқәырҵон аҿар зегьы, аиҳабацәа, аиҵбацәа зегьы, нас иаҳарак зегь реиҳа зыгәра ҳгоз ҳәа иаҳаԥхьаӡоз, зегь реиҳа ҳазхәаԥшуаз Бурдик Агрба иакәын. Иара агәабзиара аганахь уиаарагь драцәаӡамызт, дмеибашьыргьы, егьаумҳәаргьы ҟаларын, игәабзиарақәа шреимазгьы, аха абри иҟаимҵаз абра аҷкәынцәа, нас ари зегь знык иузҳәом, апушка анаа ицаны, амашьына иацрҳәаны иаазгаз дыруаӡәкуп, Тамшь ацҳа аԥжәара иҟаз дыруаӡәкуп. Иҟаз абра аоперациақәа зегьы ирылахәыз, аԥхьа игылаз иакәын. Ари убри усҟан еиҵагылоз ҳаиҳабацәа ҳазҿыԥшуаз ҳара, арҭ рҟынтәи иугоз даара ирацәан, иахьӡу урыхәаԥшны иаауҵашақәаз рацәан. Уи акы, аҩбатәи абри Авиловска ҳәа изышьҭоу, нас ақырҭуа дақырҭуа атрассахь ҳанцәырҵлакгьы, аӡә дцаны дтәон анахь 100-ҟа метра днаскьаны, аԥҳәыс дҭатәазар амашьынаҿ аӡәы, ԥшьҩык аибашьцәа автоматк иҭатәазаргьы, шәамеихсын, аԥҳәыс дҭатәоуп ҳәа ҳазҿырҭуан абарҭ ҳаиҳабацәа. Избанзар, аԥҳәыс дахьҭатәоу амашьына уеихсыр ҟалаӡом, ахәыҷы дахьҭатәоу уеихсыр ҟалаӡом ҳәа абризы азакәан шьақәыргылан иҟан. Ишырҳәо еиԥш, афырхаҵа иахьинаго амҩа ахаангьы еинылараны иҟаӡам. Мышқәак раԥхьа Аԥсны афырхаҵа Валери Бабахь-иԥа Агрба анышә дахьамадоу аҳаҭгәын аҿы ақыҭауаа рымчала ихшьын аҳәынҭқарратә бираҟ. Зхы аҵкьыс зыԥсадгьыл бзиа избоз Аԥсны афырхаҵа Валери Бурди ҳәа заҳҳәоз Бабахь-иԥа Агрба имшира инақәыршәаны иахьа изқәа ҭыԥ ахьҭынчу иабацәа рҳаҭгәын аҿы ишьҭыххоит ихьӡала Аԥсны абираҟ. Валери Агрба даниз амш азы иҳаҭгәын иаҭааит аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аибашьра иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ааԥынра анааиуа шәыԥсатәуп, ахара есааира иааигәахоит. Ҳадгьыл анҭынчу шәраҳаҭуп, амра анкаԥхо шәахәахоит. Ихысуеит ахаҳәқәа ҿҟьаҟәаҳәа, игылоит аԥсабарахь иқәных. Исаҳәа, сыԥсадгьыл, исаҳәа, абасҵәҟьа абахьазма ҳҭоурых? Ҳныхақәа срыҳәоит сшьамхарсны, сшәыкәыхшоуп, ҳҵеицәа хьчатәуп. Шәнеиуеит шәара амцабз шәалсны, аиааира хәатәым игатәуп. Иага аамҭа царгьы, Валери Бабахь-иԥа Агрба аибашьра адәаҿы иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥара рзы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Араду ақыҭан инхо ауаҩы изакәанымкәа иҵәахны имаз абџьар имырхит. Абри атәы аҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Закәан шьаҭада хымцабџьар амазаареи аныҟәгареи рзы Очамчыра араион Араду ақыҭан инхо 1973 шықәса рзы ииз Иакәыба-Глы Енрик Нусредин-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Закәан шьаҭада Иакәыба-Глы икьаҿ аџьыба иҭаҵаны иныҟәигоз атапанча асистема ТТ иааҵанакуа шәцырак аџьаԥҳаны зҭаз ахҭра зцыз ԥшааны имырхит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аҟәшеи араионтә ҟәша ашьаусԥшаара аусзуҩцәеи еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан. Иааныркылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥ Канал аҟны имҩаԥысуаз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан машьынала дышнеиуаз. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Атәылауаҩ Иакәыба-Глы аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иара ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба дырԥылеит амедицинатәи ахимиа занааҭ ала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵо астудентцәа. Аминистр астудентцәа ирзеиҭеиҳәеит хаҭабзиара ҳаракыла амедицинатә цхыраара аҟаҵаразы ареспубликаҿы аусқәа шеиҿкаау. Иазгәеиҭеит макьаназы Аԥсны ишыҟам акатастрофа амедицина захьӡу амаҵзура. Аха уи аԥҵаразы агәабзиарахьчара аминистрра азҵаара шьҭнахуеит. Уажәнатә иаахәоуп аҳаамҭа иақәшәо ацхыраара ласқәа хԥа. Аплан аҿы иарбоуп ареспублика мҩаду хадаҿы ацхыраара лас апостқәа раартра, иҳәеит аминистр. Дырмит Гәлиа игәалашәара аҳаҭыр азы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган иаарту аурок. Жәлар рышәҟәыҩҩы дызнысыз амҩа, иҭоурых иазааҭгылон ахԥатәи акласс аҵаҩцәа. Дырмит Гәлиа ихәыҷра шықәсқәа, ашкол дышҭалаз, ижәлар аҵара лашарахь рнагара шилыршаз уҳәа аԥсуа литература апатриарх инысымҩа ирзааҭгылан ахԥатәи акласс аҵаҩцәа злахәыз иаарту аурок аҿы. Арҵаҩы лызҵаарақәа рҭакқәа хьхьаҳәа иҟаҵо иубаратәы иҟан азыҟаҵара бзиа шрымаз. Аԥсуа жәлар зегьы рзы трагедианы иҟалаз амҳаџьырра Дырмит дхәыҷызгьы, ԥшьышықәса ракәын ихыҵуаз, иҭаацәа дрыцны амҳаџьырра ахыҵра аниқәшәа. Анбан, алитература, агазеҭ, атеатр уҳәа шәуск инапы рылакын, каламԥынҵала ижәлар рҿахәы иҳәеит. Дырмит Гәлиа изукша рацәоуп, аха ахәыҷқәа игәныркыларц азы дара ишрышьашәало иазнеитәуп. Ҳара ҳаурокқәа рҿы лассы-лассы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳарзааҭгылалоит, аҵаҩцәагьы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, урҭ зегьы хәҭа-хәҭала еилҳаргоит ҳәа азгәалҭеит алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Асида Хасаноглы. Зегь раԥхьаӡа анбан еиқәзыршәаз, зегь раԥхьаӡатәи ашәҟәыҩҩы, зегь раԥхьаӡатәи атеатр аҿы аус зуаз, зегь рыла дзакәу, зегьы-зегь еилкааны ирасҳәеит, даргьы даараӡа аинтерес ӷәӷәа аҵаҵаны иркит. Иара убас еибыҭоуп, ҳара аԥхьа Дырмит Гәлиа дҭаҳҵаауеит, ахԥатәи акласс ҳамч ахьынӡақәхо ҳаилацәажәоит, нас уи ашьҭахь иара ижәеинраалақәа ҳҳәоит. Нас ҳазхысхьаз итемақәа рыла иҭаҳхыз ҳсахьақәа ҳрыхцәажәоит. Арҵаҩы илҳәоит акласс лыман Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ишаҭааз, ахәыҷқәа ирбаз, ираҳаз гәахәарыла ишрыдыркылаз атәы. Ҳара иара атема иазкны аҭыхымҭақәа ҟаҳҵеит, ҳазхысуаз атемақәа рыла. Нас иҟаҳҵеит иара убас ҳахьцаз ныҟәара, иаҳбаз, иҳаҳаз еилкааны, еиҿкааны ирҩырц. Уи нас ара иахьа егьаԥхьоит, егьыс дара рҩымҭақәа абра икыдуп, шәахьынаԥшы-ааԥшуеи, дара рхала ирхәыци, иҟалома арҵаҩы абри аԥара хәыҷык еилаԥсаны амузеи ҳацхраауеит ҳәа. Нас ус сҳәеит, шәааи, нас шәҭаацәа ирашәҳә, иақәшаҳаҭзар иҟаҳҵап ҳәа. Аиаша азыҳәан аҭаацәа даара исыцхрааит, исывагылеит, иара убас иалҵит амузеи аҿы ҳара ҳахьӡала иаахәаны ателефон, ажәытәтәи ателефон наганы ирзықәҳаргылеит. Ахәыҷқәа даараӡа агәахәара дуӡӡа рнаҭеит. Аҵара ашықәс иалагӡан Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы Дырмит Гәлиа игәалашәаразы имҩаԥыргараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Ахәыҷы шаҟа изиҭоуҳәо, иара ихы алаирхәо аҟара иажәа ҳәа ҭбаахоит, лҳәоит ашкол адиректор Нона Делԥҳа. Иазгәаҭан иҳамоуп ҳапрограмма ала аабатәи аклассқәа рыбжьара, х-класск ҳамоуп аабатәи аклассқәа рыбжьара, аиндаҭлара, аинтеллектуалтә еиндаҭлара, дабанӡаҳдыруеи ҳара Дырмит Гәлиа? Уа иҟало иара иԥсҭазаара, ирҿиаратә мҩа, насгьы иара иҩымҭақәа рыла, иара зегь раԥхьаӡа ишаҳдыруа еиԥш афольклор аизгара, анҵара иалагаз иара иоуп, убригьы инаԥшьны аиндаҭлара ҳамҩаԥаҳгоит амза 28 рзыҳәаны. Иара убас ахәыҷқәа иҟарҵеит ацәыргақәҵа, иара иҩымҭақәа рыла асахьақәа ҭыхны, ахәыҷы ихшыҩ аҿы иаанхоит, иаҟаиҵазгьы сахьаркыла иаҳа игәникылон. Иаарту аурок иалахәын алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа реиԥш аҭаацәагьы. Ахәыҷқәа ракәзар, ирыдыз адҵа ҭакԥхықәрала иазнеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иареи лареи, абас ахьӡуп Дырмит Гәлиа ишәҟәы «Арԥызбеи аԥҳәызбеи» амотив ала иқәыргылахо аспектакль. Иара ахәаԥшцәа рзы аус адырулоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Ақәыргыламҭа апремиера ҟалоит жәабран 26-и 27-и рзы. Аусумҭа арежиссиор қәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, арцә бызбан, нырцә бызбоит, ҳарым бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызбоит, бара бымҳәан. Аԥсуа драматә театр Дырмит Гәлиа ицәаҳәақәа ҩныҩуеит, асценаҿ ақәыргыламҭа ҿыц аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Аспектакль «Иареи лареи» иаарласны аԥсуа хәаԥшыҩцәа идырбахоит. Арольқәа назыгӡо артистцәа иазгәарҭоит арккаҩы ибызшәа иаҵоу аԥшӡара ушыхнахуа, рҵаулара ушагәыланагало. Насыԥ сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, Дмитри Гәлиа дуӡӡа ииубилеи иазкны аспектакль хәыҷы иаԥаҳҵо схы ахьаласырхәо. Гәык-ԥсыкала ҳаҿуп аусура. Уажәраанӡа сара исыздыруамызт Дмитри Гәлиа иҩымҭақәа рҿы абасҟак алирика зҵоу ажәеинраалақәа ыҟоуп ҳәа. Убри уажәы сара сзы аартыроуп. Убасҟак иԥшӡоуп, убасҟак иҭбаауп убарҭ иажәақәа, иажәеинраалақәа, сгәырӷьаҵәа срыԥхьоит. Исҭахуп ҳҿар убри абызшәахь ихьаԥшлар. 2024-тәи ашықәс Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Ган рацәала аԥсуаа рмилаҭтә культура аихьӡарақәа зыбзоуроу арккаҩы иаԥҵамҭала аԥсуа театр аҿы аспектакль ақәыргылара символтә ҵакгьы амоуп. Аԥсуа профессионалтә театр ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иоуп. 1918 шықәса рзы иара иоуп ихацзыркыз еиҭаҵуа атеатр. Нас Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашьақәыргылараҿы иара иоуп шьаҭакаҩыс иамаҵәҟьоу. Алитература адагьы аума ҟаиҵеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә профессионалтә театр иирц азыҳәан. Гәлиа ибызшәа абыржәы ҿыц аԥхьара уаналагалак, уаанӡа ашкол аҿгьы ҳамԥхьозар, убриаҟара иԥшӡоуп, убриаҟара агьама амоуп. Иаҳҳәап, уажәы ажәақәа «Сааигәа баагыл, сыбла бырса», бырса закәу сыздырӡом. «Сымсыр қьаадыш» изакәу сыздырӡом, убриаҟара ажәа қәыӡит. Аԥсуа ажәақәа аԥшӡақәа усҟан дара ахаантәиқәа, Гәлиа ибызшәа, Гәлиа исахьаркыратә бызшәа, Гәлиа иҩымҭақәа уахгьы-ҽынгьы ҳрылацәажәар, ҳа ҳаиҿнакаауеит, ҳбызшәа еиқәнархоит, зегьы иреиҳау ҳдоуҳа еиқәнархоит. Ҭаацәала, ԥсуала Гәлиа ибызшәа анынха, аԥсуа жәлар акымзак рыхьуам, адоуҳа мчы еиҳау мчы ыҟаӡам. Дырмит Гәлиа ишәҟәы арԥызбеи аԥҳәызбеи амотив ала иқәыргылахо абзиабара иазку аспектакль «Иареи лареи» режиссиор қәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Амаӡақәа зегьы макьана исҳәом, аха сгәы иаанагоит, аԥсуа литература бзиа избо, Дырмит Гәлиа ирҿиамҭа ҳлитературазы ҵакыс иамоу, абри зегьы ахә зшьо, еилызкаауа, даара агәахәара ду рнаҭап ҳәа, ақәыргылара, уи аформа арежиссиор даара ҟазарала дазнеит. Исҳәар сҭахуп, сценак аҿы ишеицықәгылоу, аиҳабыра абиԥара иаҵанакуа, еицырдыруа ҳактиорцәа дуқәа реиԥш аҿаргьы. Аԥҳәызбеи арԥызбеи рысалам шәҟәи уи гәыцәс иамоуп, аха иара ала мацара акәӡам ишыҟоу. Убри гәыцәс иҟаҵаны Мадина Аргәынԥҳа иаԥылҵеит аинсценировка. Дырмит Гәлиа ииубилеи азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиахь ажәалагала аныҟаҳҵа, адгылара ҳарҭеит. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа Гәынба напхгара зиҭо. Ақәыргыламҭа апремиера ҟалоит жәабран 26-и 27-и рзы, ишәеиҩшәмыжьын. Дук ианалом аԥсышәала, аха исҳәароуп жәахала, сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар конфеҭ, сыхаара. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәеилҳаркаауеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 23 рзы амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит. Уахынла 2-7, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡахәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара имшәап, ииашәымган.